Байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөн, эр хоһуун кэмпилиэги тигэллэр. Бары биир киһи курдук турунан, бу сайыҥҥаттан саҕалаан илиилэрин араарбакка байыастарга аналлаах таҥаһы-сабы нэдиэлэҕэ иккитэ Дьокуускайга ыыталлар. Зоя Герасимова кэпсиир. Төҥүлү олохтооҕо Лидия Николаева салайааччылаах Хотун Төҥүлү илии сылааһа диэн республикатааҕы филиалы тэрийэннэр, уонтан тахса ийэлэр, эбээлэр күн ахсын анал байыаннай дьайыыга кэтиллэр таҥастары тигэллэр. Бу үлэбитигэр Истэнньэҥ эрэ үлэтэ буолбатах, манна иһигэр наһаа сүрдээх элбэх киһи үлэлиир. Ол курдук суоппардарбыт биһиэхэ таҥаспытын босхо таһан биэрэр суоппардар биһиэхэ манна таксистар элбэхтэр, ону курдук сахыаттан сөбүлэһэллэр дьахайар, ону таһынан биһиэхэ администрация наһаа көмөлөһөр. Биир дойдулаахтарыгар ис сүрэхтэриттэн көмөлөһөр баҕалаах далбар хотуттар күннэтэ сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри илиилэрин араарбакка иистэнэллэр. 75 саастаах Мария Афанасьевна Свешникова маастар-кылаастарга сылдьан, көрөн-истэн, эбии билии сатабыл иҥэринэн, иккис республикатааҕы күрэх бастыҥ иистэнньэҥэ анал аат ылан, эдэрдэргэ холобур буолар. Бэйэм биир оҕом суоҕа сылдьар, уонна биир тастыҥ быраатым эмиэ, племяннигым эмиэ суоҕа сылдьар. Ол иһин били сүрэхпэр чугастык ылынаммын, ийэлэр, эбээлэр көмөлөстөхпүнэ табыллар диэн икки аҥаар ыйтан ордук үлэлээтим. Онтон Нина Николаевна Борисова иис сыаҕын хаһаайыстыбаннай чааһыгар эппиэттиир эбээһинэстээх. Кэлбит матырыйаал, таҥас-сап, суот-учуот барыта кини илиитин иһинэн ааһар. Бэйэм оҕом саҕаланыаҕыттан ааспыт сылтан собуо барбыта. Билин этэҥҥэ маама сүрэҕэ эрийэр выпускка кэлэн барда. Оҕом этэҥҥэ сылдьар. Эрэ эрэнэбин олох этэҥҥэ кэлиэҕэ үгүллэн. Табы сэрии бүтэригэр наһаа баҕарабын. Төҥүлүтээҕи Оһуохай түмсүү кыттыылаахтара тутуспутунан бу хамсааһыҥҥа көхтөөхтүк кыттаннар төһүү күүс буолаллар. Бу күһүн ыытыллыбыт республикатааҕы күрэххэ иккис бочуоттаах миэстэни ыланнар, эппиэтинэстэрэ өссө үрдээбит. Хас биирдии таҥаһы тигэргэ киһи оҕолору наһаа аһынар. Ол иһин били илиибит сылааһа тиийдин диэммит бары үчүгэйи санаан олороммут бары маннык иистэнэбит, кэпсэтэ-кэпсэтэ. Хотун Төҥүл илии сылааһа түмсүүнү улуус нэһилиэк баһылыктара, дьокутааттар, олохтоохтор биир санаанан өйөөннөр, үтүө санаалаахтар бүгүн дойду туһугар бары бииргэ үлэлииллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Төҥүлү. Алаас ааттаах, дойду сурахтаах диэн өбүгэлэрбит бэргэн этиилэрин батыһан,